A leh, tu zingkal in a Pathian in hun kipahhuai taka hon pe nawn a, a masapen in a hiai online sermon ana ngaitute Jesu Khrist min chibai ka hon buk ahi. Tu zingkal in a, khovel hun hong kikhek zel a, Pathian in a i hoihsa hi dia, hichibang hun zangkhawm thei lai din, lemgelna heutute tungtawn in a hon pia, kipahhuai sa mahmah hi. Tu zingkal in a houlim leng chi a ka lungsim a hong om tuh, Laisiangthou pansan dingin Tanchinhoih Johan gelh bung 9-na, tang 1 akipan in a tang 7 tan ahi a, tua Pathian thu i ngaikhe masa di. Huan, Jesu'n a pai kawmin, piantung akipan mittaw khat a mu hi. A nungzuite'n a kiangah, Rabbi, mittawsa a pian, kua'n ahia thilhih khial? Hiai mi hia, a nu leh a pa? chi'n a dong uhi. Jesu'n, Hiai mi'n a hihkhial kei a, a nu leh a pa'n leng a hihkhial kei uh. Pathian nasepte a tunga a latna ding ahi zaw, chi'n a dawng hi. Sun ahih laiin hon sawlpa na i sep ngeingei ding uh ahi. Zan hi dekdek ta ahi. Huai hun chiangin kuamahin na a sem thei kei ding uh. Khovel a ka om sungin khovel vak ka hi, a chi a, a dawng hi. Huchibanga a gen khitin lei ah chil a sia a, tungman a bawl a, huan tungman a mit ah a nuh hi. A kiangah, Siloam dil ah va sil in, a chi a. Siloam tuh sawl chihna ahi. Va pai in a sil a, mitvak in a hong kik nawn hi. Toupa'n a thu i sim i tan a hon vualzawlsak hen la. Tulai i khovel hi a thoveng deuh ta deuh chih i lungsim ah a om a. October kha beikuan hita mahleh, a khawk zaw sem in a hon phai diam chih theih phial ding a, i natna hipi hi dai theilou in a hong om lailai a. Tun leng hiai hun i zatna quarantine hiam, koitak hiam a, lunghimoh sim taka na na ngai kha bang leh i om mel theilou ahi a. Huan a, tu zingkal in a lungsim hon sukha mahmah a om a, thil paisa, hun paisa i ngaihtuah a, kha giat khawng, duhthusam taka i hun zat ngeina bang a zang theilou in, nekzonna hitaleh, sakhaw thil a hitaleh, thil tuamtuam ah leng ginatak in a i kizat ngeina bang i kizang thei kei ahi. Thil a kikhek a kikhek a, government te bang in leng a thugen uh, a lagente uh, hiai hih ding, hih lou ding a chihte uh, hih thak, hih lou thak chih bang a hong om zel a. Ei lak ah leng i damlou ki-etkol di dan bang leng a tuamtuam hong om tou, hong om tou a. Kol zaw bang sim a thil a lat lai in a, mimal mohpuakna leh mimal kivensiamna hi, hiai tellou a hi i khovel natna uh kidou theilou dia hi chih hong lian hiaihiai in tua tuh, kumpi lamte hi in a, makai lamte hitaleh mimal khut ah lianpi mohpuakna hong kinga semsem a bang ahi. Huai dan tuh, kei a dia poilou ahih nak leh chih hi theilou. Kei a dia poilou lai in ka innkuan kua hiam khat, ka innsak ka innkhang a dia thil poi thei, natna hawmzaktu bang suak thei hih man in a tua hi, pilvang taka i kikep ngai ahi chih a hon ngaihtuahsak a. A ziak tuh zan tan in a leng, huan a tun in leng, hiai Covid ziakin khovel ah mihing bangzah a si dia chih kha i thei kei a. Si lellel, si dia kisa leng tampi om hi maithei. Huai kia leh hilou in a, hiai Manipur sung kia leng tuni a mi bangzah in a hon nusia dia hia, bangzah positive thak dia hia chih i thei kei a. Huai kia leh hilou lai in a, khalui zek khawng a leng hiai a i dinpih, i seppih mahmah, hiai natna ziak a thupina gam hon na zotsan chih khawng bang hong om chiang a, ngaihtuah louh theihlouh thil a hong om a. Pastorte, upate, bishop i chi hiamte tanpha leng hiai natna in a hon laksak ta ahihman in a, hiai thu ka ngaihtuah lai in a, bang kigen leh hoih de aw chih ka lungsim ah ka ngaihtuah a, hiai a hong om ahi, tu nasep hun ahi chih a hong om thak zel a, hiai thu in a tu zingkal houlim lehang i chi ahi. Pathian nasep hi hithei gige lou ahi a. Tua i pastor hiam i seppih khenkhat hon na nusia ta i chihte bang a hun uh kikhel hita. Zan zek a nipi school sinsak hiam thugen a i zatte khawng, thupina gam hon na zotsante na a nau zou hita maimah. Sem nuam lai leh leh hithei lou. Huchi mah bang in a kei leng nang leng hithei. Tu i hun hoih lai ahi a, Toupa nasep ding bangchik chiangin chih na lungsim a dotna a om leh tu, tu ahi. Hun paisa leh hi kei a, tunung leng a chih theih kei a, tu hun lai mahmah hi Toupa nasep hun lai ahi chih thupi zang in a houlim lehang ka chi ahi. Hiai a Toupa Jesu kampau hi a i theih luat sa ahih ziakin a, a nou nel in a, hiai tangthu i gen nawn kei dia. Ministry a hong pai lai un a mun khat ah mitdel khat a hon tuak kha ua. Huai mitdel a muh tak un a, nungzuite'n a dotna a dong ua. Rabbi, hiai mipa mitdel a pian amah ahi de aw, a nu leh pa ahi de aw thilhihkhial chi'n a dong ua. Himahleh Toupa Jesu'n a, amah hiam a nu leh pa leng ahi kei uh, Pathian nasepte a tunga a latna ding ahi zaw chi'n a dawng, chi'n a gen a. Tua khit a Toupa Jesu'n a hon gen hi, a van vision i chi hiam, ahihkeileh a pa mission i chi hiam, lungsim a hong kilang mahmah ahi dia, a sentence leh kizom lua a gen hilou hileh kilawm in a, a thu paidan i et leh, a dawnna toh Pathian nasepte a kilatna dia hiai pa mit na na del ahi, hiai mipa hi Pathian na i sepna di san chi'n a gen a. Tua khit in a, sun ahih lai in hon sawlpa na i sep ngeingei ding uh ahi. Zan bei dekdek ta hi a chi a. Hiai a Toupa Jesu thugen, i Laisiangthou masa khenkhatte ah Toupa na i sem ding uh chi'n a gen mai a. Hileleng tutung in a hiai deihhuai ka sa, i sep ngeingei ding uh chih hi a pau bul lam ah leng tua mah ahi a, sep louh theihlouh tuh hon sawlpa na ahi, bangchik chiangin, tu in a. A ziak tuh tu ahihna ziak tuh den zek chiah zan a hong tung dia, kuamah in a na sem thei kei di uh. Hiai a gen tuh nasep theih nawnlouh hun gen ahi a, zan a chih pen. Zan a hong tung dekdek ta a, kuamah in huai hun chiah na sem theilou di uh ahi. Huaiziakin tu hi nasep hun ahi chi'n a Toupa Jesu'n a gen ahi. Huai khit in a, mitdel kiangah, mitdel a dingin tungman a bawl a, lei ah chil a sia a, tungman a mek a, a mit ah a tatsak a, Siloam dil ah va sil in chi'n a sawl a, aman leng a va sil a, mitvak in a hong kik nawn ahi. Huai ahi Toupa nasep chi'n a Toupa Jesu'n a nungzuite lahna demonstration poimoh tak mai ana neisak ahi. Huchi dungzui in tulai khovel ah, tu hichibang khovel ah i om lai in a, Pathian na kisem theilou hi ve aw. Huan a Pathian nasep leh khawl phot hi ve aw i chi hia, ahihkeileh Pathian nasep hun lai ahi i chi hia. Mi tampite'n chu ka za a, a kibang lou mahmah tu pandemic sunga thil ka muhkhiak tuh hiai ahi. Seppih tampi toh kithuzak khak sek in a om a. Khenkhat in tuh bangmah kisem theilou ahi. Tulai chu i chia ki om hi mai. Va pawt di la hilou, pawt lou di la hilou, chih dan deuh khong sai kak a. Buaina, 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 buaina in a nasep dal ahi. A chite leng theisiam huai ka sa mahmah mai a, ka theisiam a. Kuamah mohsak huai leng ka sa kei ahi. Huchih lai in a, a kibang hetlou dang khat a om nawn a, hichih hun sung in a, nasep dia tam lou mahmah hi'n, ki awl man lou chih phial di ahi. Phone in a ka ki counseling ua chi toh, ahihkeileh mimal a hong naih a, veranda hiam, koi mun hiam a, counseling ka kibawl gige uh chih bang. Ahihkeileh engagement a tam hi'n, hong pai inla, chi a mimal a houlim ding a, chialna a tam hi'n, huchibang in a nasep buaina tampi i tuah lai in a, mun khenkhat ah sep seng lou ding a Pathian in a mi khenkhat kiang ah a pia. Huaiziakin hiai buaina tungtawn a hotdamna mu, kibawl thak, innkuan kisiam thak, mimal kisiam thak, leh veng khenkhat, saptuam khenkhat ah baptisma tang thak chihte vangkim in a, zak in a, a om ahi. A ziak tuh, tu hun laitak hi mi thawmhau hun ahi a, tu hun laitak hi mi innkuan kimuhkim hun ahi a, kisut nuamte a ding leh kingaihtuah nuamte a ding kingaihtuahna hun ahih ziakin a, mi tampite'n a khalam phattuamna, khalam kisiam thakna hun in a, hiai hun a zang thei uh ahi. Huchih dungzui in a, tu zingkal in a leng, tu nasep hun ahi chih gen i sawm lai in a, thu sau lou a i zoh theihna dingin, hiai Toupa nasep kichi bang ahia chih en masa in a, huan a bang dia tu hun a nasep poimoh ahiam chi hiam i chih i kikum ding a. Toupa nasep kichi hi a poimoh pen hi Jesu Khrist khebul a mi tekpi ahi a. Huai nasepna toh kisai mi khat Pathian thu siam J.I. Packer kichi in a a genna ah, hiai hi Pathian nasepnate lak a poimoh mahmah khat ahi a. Himahleh mi tamtakte'n a, hiai tangthupha zaksak ahi, communicating the gospel chih ahi a chi ua. Hileleng a taktak in a communicating kia hilou in a, Pathian nasep kichi hi mi Jesu Khrist sang dia kutna, inviting ahi chih ana gelh a, a laibu gelhna ah. Huaiziakin a mi mun khenkhat ah missionary nasep hi henla, huan a Pathian thugente nasep hi tela, ngaikhia, ngaikhia, ngaikhia lou, ngaikhe kei hen. Gen di tuh gen di hi mai, ka na zou chih hi khatveivei i genpih ahi a, i gen dan ahi a. Huan a heutu khenkhatte ngaihdan leh ahi a. Ahi'n Laisiangthou hoihtak a i vel thak a leh, hichia gam gen mawk hilou in a, mite'n a kisikna leh thupukna a bawl theihna di tan uh a tun theihna dia nasepna hi Pathian nasepna in a ngim sang pen na hi gige ahi. Huaiziakin a hiai Packer in a gen, it is not a matter of just informing, communicating, but it is inviting, a chih kha dik kisa mahmah ahi. Huchih lai in a i lungsim a i theihsiam louh, i theihkhelh pahpah om ahi diam chih ka lungsim ah a om a, kei leng hi in a. Christian na kum 100 bang i chin nung in a leng, Pathian nasep kichi bang a chih kidong taktak leng tuh i lungsim ah i dawndan kibang vek khollou dingin a ka ngaihtuah. Khenkhatte'n a Pathian nasem kichi tuh Pathian nasemte, ahihkeileh Pathian nasep kichi tuh puantual silh a, pastorte, bishopte, ahihkeileh priest kichi siampu, father i chihte khawng in a septe uh hi mai lou di maw Pathian nasep chih hi i ngaihdan tangpi ahi a. Saptuam a i dinmun zil a i sepkhiakte, ahihkeileh hierarchical position functioning te, dinmun khat a upa hiam, pastor hiam, heutu hiam khat a om ziak a huai, heutu hihna dinmun a nasepte kha Pathian na hi khol diak, huaite kha Pathian na taktak ahi chih ngaihtuahna nei pawl i om dia, a tamzaw bang leng kihi maithei ahi. Huan a khenkhat in a i ngaihtuahna Pathian nasep i chih chiang tuh na siangthou, thil hoih thil dik ahi hi'n. Huan dan tuh biakin sung khawng a thawhlawm va thoh a, huan a khukdin a va thum a, ahihkeileh la pawl khawng va sak a, huan a Pathian thugen chih bang leng Pathian nasep ahi. Biakin bang li sunga nasepte kha Pathian nasep hi khol diak ahi chih hi i ngaihdan hi peuhmah dingin ka ngaihtuah ahi. Khenkhat in a Pathian nasepte laka a thupi pen hi Pathian thugen ahi chih hi i ngaihdan hi di. Tua tengteng a dik lou khat leng om kei a, a dik vek a. Stage tunga mi 100 hiam, 1000 hiam, 10000 hiam ma a thugen bang leng Pathian nasep ahi tham a. Ahihhangin a, Laisiangthou in a Pathian nasep bangchi'n a gen a chih en in a, mimal sep theih ding, mimal in a tu hun a a sep theih ding muhsuah sawm leng ka chi ahi. Huai tuh bang hiam i chih leh, mi Pathian nasep kichi, Judate'n a Jesu Khrist a hong pai lai in a, ahihleh kou Pathian na ka sep theihna di uh bang a ka hih di uh, chi in a, Tanchinhoih Johan gelh bung 6-na tang 28, 29 i sim a leh, bang a ka sep di uh, Pathian na ka sepna di uh na, bang a ka hih di uh a chi ua. Hilele Jesu'n a kiang uah, Pathian nasep hiai ahi, a mi sawl gingta le uchin, a chi lel tak a. Huchi leh tuh, siampute'n a, ahihkeileh pastorte'n a, bishopte'n a, a nasep teng kia uh Pathian na na hilou ahi. A mi sawl Jesu Khrist, Pathian mi sawl gingta le uchin, huai kha Pathian nasep thupi pen ahi, a chi a. Pathian nasep tuh Jesu Khrist gintak. Ahihleh i gingta vek vele. Jesu Khrist Pathian tapa i chih gingta vek vele. Huaiziak Pathian nasem i hi, i chih theih leh tuh kipahhuai mahmah dia. Ahihhangin a bang a gen nop hiai in a, a mi sawl gingta un, huai kha Pathian nasep thupi pen ahi chih omdan tuh, khuak in a Jesu Khrist a hong pai chih gingta un chih mai ahi kei a. Jesu Khrist na ginna uh, mi lakah hiam, private life ah hiam, mipi lakah hiam, loukuan ah hiam, dawr mun ah hiam, bazar lai ah hiam, hitaleh innsung ah hiam, huan a midangte laka na om lai leng, hiai gingta ka hi chi'n a len kipun la huai hinpih le uchin, Pathian nasep thupi pen ahi, Toupa Jesu'n a chihna ahi. Huan a Pathian nasep i theihkhelh nakna ziak khat hia ka theih tuh, Pathian na kha employment toh, ahihkeileh sapte'n a job a chi ua, na khat va sem in, saptuam in a hiai na sep di a chih, ahihkeileh bang hiam thil hoih khat na sep ding i chih chiang a, huai i va sep leh Pathian na kisem hi'n, huchilou dia, mimal lou va takuan khong Pathian na sem hilou di. Ahihkeileh inn nupi khong Pathian na sem hi ngeingei lou di. Ahihkeileh bazar nupite khong Pathian na sem ngeilou di i chih leh, a sem thei pawl om din, pian ken a Pathian na sem lou pawl ki om di. Hileleng Pathian na sep thei vek dia Pathian in a hon koih ahih ziakin a, mi chih a na sem dia hon sap ahih ziakin, hiai kal hi i theihsiam mahmah poimoh din ka ngaihtuah hi. Pathian na sep kichi hi job ahi kei a, performing a job, ahihkeileh performing a duty, duty khat va sep khiak pen Pathian na ahi kei a. Huan a program khat a hiai sep ding chi a kigel, i va sep khit, i va sep khiak chiang a, a Pathian na sem kihi pan leng ahi tuan kei a. Pathian na sep tuh Jesu Khrist ginna ziak a, huai ginna tungtawn a i hinna in a suah khiakte kha Pathian na sep, Pathian na sep ahi, a kichi ahi. Laisiangthou hoihtak a na et uleh, a pau siamte'n na thei di ua, Pathian na sem a kichih chiangin a, doing the work of God a kichi kei a, serving God a kichi ahi. Huai dan tuh Pathian sem chihna bang deuh ahi. Ei pau in a let kha thei kei a. Hotel a na va tut chiang a, hotel boite hiam in a pu bang na deih, bang na deih, bang na dawn di, bang na silh, bang na deih a, dawn di, nek di, tak ding, chi a na ma a hong tu a, hong houlimpih te kha nang hon serve te ahi ua. A dang bangmah hilou, nang na deih leh na lunggulhte hon pe dek kisa, huaite kha serve chih thumal kizang ahi. Huchi mah bangin Pathian nasep i chih chiang leng serving God kichi thumal gen i hi a, Toupa nasep i chih chiangin a, tulai a ei lak a i theihkhelh mahmah hi diam ka chih tuh, program, perform, thil hih di khat bawl in, a hon a huai va hih khawm in i zoh chiang a chu khat in benediction a gen khit chia zou chih concept toh tulai Christian na a pai hat luat ziakin a, i gam hi mial deuhdeuh hi leh kilawm, i innsungte mial deuhdeuh hi leh kilawm bangin a om a. Program na, program sep khiak pen Pathian na bukim ahi kei a. Huan a, koi mun hiam a mun zil a, bangkua sung khat a, biakin sung khat a na i va sep pen Pathian na bik dan a i ngaih luat ziakin a tua leng a buaihuai khat a om a. Hiai bangkua polam ahih chiang a, khang a bazar lai hiam, market place khawng ahih chiang Pathian nasep om nawnlou dan a i ngaihtuah sek pen uh, huai pen leng i bawl thak dia poimoh mahmah khat ahi. A hong pai ua, nungzuite'n a theihkhelh mahmah uh chu, Jesu kha Pathian nasem dia hong pai ahi a, a Pa deihdan nasem dia hong pai ahi a. A Pa deihdan tuh mite'n Pa a theihna ding ua kilangsak ding a hong pai ahi a. A hong pai uleh, mittaw khat, khomulou khat ana om a. Huai khomulou a muh tak un a nungzuite'n a, bangchi uh hiam i chih leh dotna a dong pah uh ahi. Huai khomulou pen Toupa Jesu muhdan toh nungzuite muhdan a kibang kei a. Toupa Jesu'n hiai ahi Pathian nasepna di mun a chi a. Himahleh nungzuite'n tuh bangchi mu hiam i chih leh hiai kha bang a, bang ziak a chi in a question toh a mu a, Pathian nasepna di mun pen, Pathian nasepna ding pa pen a buai uh kipatna a hong suak ahi. Huai kha i nungzuite theihkhelhna mahmah khat ahi a, a nuai lam ah Toupa Jesu'n a hon hilhchetna leng i mu a. Bangchibang in a nungzuite leh Jesu theihdan hong kibang lou i chih leh, Jesu kha hiai mitdelte khawng in, huai ah Nazareth biakin a thugenna Nazareth Manifesto kichi ah, mitdelte mitvaksak ding, huan a suangkultangte suang pawtna thugen ding chi in a gen a. Huchibang a huai nasem dia hong pai lai in a, nasep dia ei hiai om ei chih hun ahih lai in a nungzuite'n question a pan lel tak uh ahi. Kua thil hihkhial? Nasepna di mun a tun chiang un a nungzuite'n dotna a pan ua, himahleh Toupa Jesu'n tuh nasep pat ding ahi, a chi ahi. Tou ana di muh dikna, Pathian nasep kichi pen i sep theihna ding in a, ana, Pathian na di, Pathian nasep kichi bang hiam chih i muh dik a poimoh ahi. Mitdelpa tunga na hoih sep di, Pathian nasep di kha ana hi a, nungzuite'n a bang mu hiam i chih leh, thil dang daih a ngaihtuah ahi. A nu leh pa hia, amah hia thil hihkhial chi in a a dong ua, a chi ahi. A dong ua. Hiai hi pilvanhuai mahmahte laka khat ahi. Pathian na i sepna di hon dalte laka khat ahi de aw chih bangin leng a om a. Innsung hiam, innsung buaina tuak hiam, mimal buaina tuak hiam, a om chiangin a, ei leng kihi nungzuite mah bangin sui i pan mawk a, sui mawk in research pan mawk. Bang research bawl i hiam i chih leh, hiaite innkuan chu a buai di ka chih mah, huai pek a kipan a ka theihsa hi chih hi leng kilawm in a. Leh sui in, leh sui in, sui suk in bang kua a hihkhial chih nungzuite'n a muhkhiak sawm in, himahleh Toupa Jesu'n a huai strategy himhim, huai research himhim a reject ahi. Thil khenkhat ah bel, doctor te khong in mi a hihdamna dingin a investigation a chi ua, sui a poimoh mah ahi, a natna theilou pi a, damdawi kipe theilou ziakin. Hileleng hiai Pathian nasepna bel khalam hi vek ahih ziakin, politics uh ahi aw, society a khotang thu ahi aw, nam thu ahi aw, buaina a om leh research va bawl a, research finding a om chia dam di ahi kei a. I theihsa tuh bang hiam i chih leh, buaina tengteng kipatna a root cause tuh khelhna ahi a. Huai khelhna pen mihing hihtheih ahi kei a, Pathian hihdam ngai ahih ziakin, huai in a mat khak mite kha gospel a suahtaksak a poimoh ahi. Hiai mipa leng ahi a, nungzuite'n a leh sui un. A omdan tak chu sui di un, a nu hiam, a pa hiam, ahihkeileh hiai mipa hiam sui khe di uh chu. A sui khiak chiang ua, a result di tuh bang hiam i chih leh, suang a den lup hiam, khet lup hiam, bang hiam khat suak di chu. Hileh Toupa Jesu'n a huai sui a, personalize a, khelhna khat, nitna khat, mimal a va bulh khiak suk dia, sui khiak kha ama mission ahi kei a. Himahleh hiai khelhna in a sukbuaite suahtaksak ding a tup ahi chi'n a gen a. A nu leh pa'n leh hihkhial kei ua, aman leh hihkhial kei chih omdan tuh, mi khial ahi kei uh chih thu ahi kei a, a nu leh pa leh khial mah uh e, hiai pa leh mi khial mah hiai leleng, tua hiai natna pen khelhna toh kiguizup a, khelhna gah hi sese lou, leitung hamsiatna a om thei khat ahi'n, hiai hihdam di hang a Pathian nasep, mite'n a khovel in a hon muh theihna dia Pathian nasep a kilat theihna ding ahi zaw, chi'n a Toupa Jesu'n a gen ahi. Huaiziakin khatveivei buaina om chia sui chih kha, kei leng ka hi a, hun paisa tengteng a leng, thil sui lou a nasep chih hi a pom theilou mi leng hi'n ka kithei a. Hileleng, thil khenkhat hi va sui a, kua a moh chih va sui khiak a, person khat, ahihkeileh mimal khat mohna va sui khiak di chih hi a damna di hi ngeilou ahi. Huchibang a om ta leleng, tuabang mite ahi hihdam ngai chih phawk a, gospel tungtawn a hihdam ngai uh ahi chih a kilatna ahi a. Huaiziakin, khatveivei missionary kuan chi'n a pau sinkhop mawk, ahihkeileh a strategy sinkhop mawk in a na va sep lou chih bang leng hihkhak theih ahi. Nungzuite'n a sui uh kha, a damlou pa, a natna, a problem pen hilou un chi'n a hun paisa buaipih uh ahi chu. Huchi mah bangin khatveivei a damna di pen hi chia lou, a process khong buaipih hihkhak di uh lauhuai mahmah ahi. Office a tu in a system khong serve lel, ahihkeileh khosung khat a om in a system khong buaipih lel, a mi buaipih hi taktak lou chih kha om theihna hi dan ahi. Hiaite lawi buaipih leh, nungzuite lawi buaipih leh, a mi pa hi nawnlou in chi'n, Judate tradition, Judate philosophy khong buaipih uh chu kua di aw. Hiai a i theihsa chu, mitdel i chih khong tuh khelhna gah hi peuhmah dia. A khial pen a nu hia, pa hia, amah hia. Chi hileleng Jesu sui dan tuh ahi kei a. Sun ahih lai in hon sawlpa na i sem di uh. Khovel a ka om sungin kei khovel vak ka hi'n, tua vak na neih sunga na sep di uh ahi, huchi leh sui mawk a, sui suksuk un la a pa hiam a nu hiam, sui khe le uh te bang lawh sawm. A nu'n a zawlgai ngei chih hilou maw, a pa leh sawn pai ngei chih hi mah lou maw, huaiziak a hiai pa'n thuak hi dei boi chi'n, va sui khe le uh hiai pa mitdel vak tuan lou dei ziakin. Huaiziakin a, hiai kha, hun masa i gen nop ahi. I na di bang, chih kha. Nungzuite'n a na di a muh takin a, problem a hong kipan a, dotna a dong ua, a na di a muh tak un a, a buaisan ua. Huchi mah bangin, eite leng, i nasep di neih chiang i buaisan uh hia. Mission khong i gen chiangin a, inn lam buaina, inn lam a sep di tam khong a hong dawk maimai hia. Gammial nasepna thu i gen chiang bangin, inn lam poimohna, i biakin bawl zoh louh khong a toh kitauh tuahsak maimai hia. Ahihkeileh, i khosung buai, i namsung buai khawng, Toupa gam nasepna dalna dia zang kha i om di leh lauhuai mahmah. Kua ziak a, kua ziak a chih khawng sut sut a, kawk theih di zong a, i thil sui lel i hih leh Pathian na kisem kha lou di ahi. Toupa Jesu'n tuh a nu leh pa leng a buaipih kei a, Pathian na, Pathian nasep a tung a kilatna di ahi zaw a chi ahi. Kha leh, hiai kha i na di ahi. Huchi hitaleh, tuni a i na di bang ahi de aw. I et dan zil leh hi dia. Sihna ziak theih ngel louh khawng a, si accident i chih khawng bang leh, hoihtakin en thakthak leng khalam ah. Accident i chih khenkhat hi, accident lou vual hilou. Zan zek khawng bang a leng, accident khenkhat i theihte khawng hi mahmah lou, bang hun a accident bang chi a chih leng i theih louh bang leh om ta. Huaite kha nungzuite dan a huchi ziak kei va, zu dawn ziak kei va, khamtheih ka thei mah ve, huchi mah hi chi a rationalize suk mai di diam ahihkeileh, tuate khawng nasep di hi mai lou di maw? Ahihkeileh, innsung buaina khawng, huan a kingaihsiatna, dawi leh kau i chih khawng, a dim a hain tulai in a om a. I gen theih tawkin pulpit ah i gen a, huai ting. Zolna. Unau, hiai hichi hi ve aw. Mi hoihlouhna leh gen mah ni, mi diklouhna leh gen tham ni, hileleng i va pai in a, huaite kiang hichi ahi chi'n i gen hia? Ahihkeileh gal kou thoh hia? I mohsak thoh hia? Nungzuite bangin kua de aw, bang ziak a de aw chi a sui mawk kha Pathian nasep kipan ngeilou di. Jesu'n tua hi a sep un a chi a. Huan a i na ding leng theih a poimoh mahmah ahi. Nungzuite'n a sep ding uh a theih, a muh tak un a thei kei ua, a buai ua. Toupa Jesu'n tuh a pinpoint pah mai a, a kawk pah mai, hiai ahi i sep di uh. Mitdelpa kiangah, mitdelpa a kiang ua om a muh tak un a, nungzuite'n a na di uh koi pen a chi a buaipih ua, hileleng Jesu'n tuh lei ah a chil a sia, tungman a bawl a, a mit ah a tat a, a chi ahi. Huai omdan tuh hichi'n ka ngaihtuah a, Pathian nasep hi, Pathian nasep hi a mimal mahmah kiang a tun di ahi. Jesu hong pian lai in a, belampute kiang angelte'n a thu hoih a hong tun ua, tanchin hoih a hong tun a, thu kipahhuai. Belampute'n a, mite kiangah a genthang ua, tanchin hoih Jesu Khrist hong piang ahi chih a gen ua. A za peuhmah in lamdang a sa uh a chi a. Huchi mah bangin a, Toupa Jesu'n a, hiai ah a gen a, i mi Jesu Khrist kiang Pathian thilhihtheihna a muh theihna ding un mimal tektek kiang gospel a tun di ahi. Den a ka gen, i gen chiang thak dia. Zaksak di hi mai ahi, huai. I zasak dia nga huai kha ei mohpuak zou hita. Chih pen kha kong khat a dik mahmah a, huai chu communication ahi, communicating the gospel kichi kha a poimoh. Huai ban i hih theih leh om kei mah. Hileleng, hichia tui thia theh mawk a, mimal in a theihsiam louhte uh va kutpih a ngai. Huai a Nasepte laibu i sim leh, Ethiopia michilgeh kiangah Philip sawl in a om a. Isai tangthu, Isai bung 53 thu ana sim a. Na sim a omdan na theisiam hia chi leh, kua hon hilh louh pi'n bangchi'n ka theisiam dia. Goh ding belam bang a, dai dide a, a piu leh dai dide a, mulmet ma om chih khong. A bang thu a leh hiai. Kua'n hon hilh chet louh pi bang ka thei dia, a chih bangin. Pathian nasep tuh mimal tektek kiang a, a tun ding, huai kha ahi. Huchi hi kei leh, gospel zalou leh om nawn di hia. TV a ki broadcast a, ahihkeileh tulai bangin a, media a hoih mahmah ta. Huai teng leh za hi mai lou di maw chihte hileleng. Huaite leng ahi thu khat a. Hileleng, den a gen bangin a, mimal mahmah in a san theihna dia, kutna, hun lemtang, a muh di uh, huai hi Pathian deih ahi. Huaiziakin a, mitdelpa kiang, dam o, nang pa dam o, chi leleng dam tham di ahi. Hileleng, nungzuite'n a pam lam, a A biological father, mother chih khong, ahihkeileh hun paisa, bangchi bang thu bang lat teng om ahia chih a buaipih ziak un, Jesu'n huai lamte buaipih ngailou. Hiai mipa hi buaipih di, chi ensak in, a sa mahmah, a khut mahmah in tungman a mek a. Mitdelpa kiangah, mitdelpa mit a tatsak a. Gospel hi mimal kiang deihtelna a bawl theihna di ua a tun ngai ahi chih a taklatna khat hi ding leng ka ngaihtuah hi. A thugenna ahih dan hon lit uh om sam, himahleh a context en leuchin, nungzuite buaina kha Jesu buaina toh kibang lou lou mahmah in chin. Huai a nungzuite'n chu mimal khat va mohsa di un suisui le uh, kum 20 hiam, kum 30 hiam paisa, a nu leh pa hihkhelhna kha hon mu ve uh. Huaichia huai mi, hiai mipa hong pai nawn dua, na khelhna man mu nai ve nang pa, chi'n a sui khe di, huai kha Pathian nasep sa uh chu. Hileleng Jesu'n a sui hilou, it is not about research. It is about delivering, deliverance, suahtakna ahi, suahtaksakna. Hiai mipa leng i suahtaksak ngai ahi chi'n, mimal mahmah tanchinhoih, Pathian mission amah kiang tunsak poimoh ahi chih a lahna dingin, buan a mit ah a tat a. Kha leh va sil in a chi a. Siloam dil ah va sil a. Bangchi'n a gen a i chih leh, mit vak in a hong kik nawn, a chi hi. Mit vak in a hong kik nawn ta. Hiai hi Pathian nasep ahi. Ahihleh, Pathian nasep kichi bangchi'n a mimal chiat in sem thei di hia chih mawl thei tawp in hichi'n a mawl chi leng Laisiangthou gen dan, a chian theihna ni hichi'n gen leng uthuai ka sa. Ken Pathian na sem theilou ka hi. Tulai in a, Pathian nasep hi khatveivei haksapi ahihna lai leh a om ta, pilna siamna hong san toh kiton in a. Huchi kawmkawm in a khatveivei lah Pathian nasep hi suikhial i diam chihna a om nak a. Ahihleh Pathian nasep bang, tena a bul a i patna ah, Jesu'n a Pathian nasep tuh hiai ahi a, mi sawl gingta leuchin. Jesu Khrist gintak kan a Pathian nasep thupi zaw om sa lou ei chu Jesu'n a. Huai omdan tuh bang i chih leh, Jesu gingta chia, hiai i theih tangpite hilou in a. Zum a leh kei Pathian tapa Jesu Khrist gingta ka hi. Nungak ma leh, sum ma leh, dawi ma leh, kau ma leh, ahihkeileh election ma leh, politics ma leh, nam ma leh, huaite tengteng ma ah Jesu Khrist gingta ka hi chih theihchet muh, hinpih ngam ngai ahi a. Huai ah, Sawltak Paul in huai toh kizul mah gen khat, Korin khatna bung 13 tang 13 ah i zohna din. Bangchi'n a gen hiam i chih leh, itna thu hon gen a, itna thu, itna ka neih kei leh, hon gen suksuk a. A tawpna tang 13 ah, huchiin hiai thumte, ginna, itna, lametna, a om gige ding hi. Hiaite, huaite laka thupi pen itna hi. Ginna, lametna, itna a om gige di. A dangte zaw bei di, pau theilou e, bang e, a chih tengteng uh bei di. Hileleng, ginna, lametna, itna a om gige di. Huaite tengteng tungah itna a thupi pen ahi. Ahihleh tua leh om, tunung a leh om tou den di hiai teng ahihleh chu, huaite hinpihna ahi. Ginna, lametna, itna. Huai teng i neih leh Pathian nasem thupi pen kisuak. Huai omdan tuh bang, hinpihna. Kha leh, khemna leh zetna tuamtuam a dim a omna khovel ah, ginna letkipna. Mi'n a, inn hoih lou hoih mah hi khovel ah, lamethuai pen tuh, sum hauh ding, sum hon pe theite zuih ding, ahihkeileh sum muh theihna di lampi delh ding, chi'n a dik a tang, a kilawm a kilawm lou, ngaihtuah tuah na om leh nang zawng di, kuaman hon hehpih tuan lou di, sa leh hong khai tuan lou di, nang na delh di hi mai ahi chi'n leitung nate hon delhsan mahleh, lametna, Jesu Khrist a lametna, letkipna. Huan a, mite hilhchet mawk a, mite haksatna suikhiak sawm a, va sui mawk di hilou in, itna ahi. Khatveivei counseling Counselling bang leh training poimoh mahmah khat veivei counsellor te'n a mi thuguk teng kan khiak teitei. Huai teng na im leh tu piangthak theilou di chih dan a, number 1, serial number 1, 2, 3, 20 ahi na khelhna, 15 na tan na gen leh piangthak theilou. Ahi a, 20 a gen chia piangthak di chih hilou e chu. A counsellor pa'n a khelhna tengteng mi toh a lupkhawm zah, a sum guk zah, ahihkeileh nek guk zah tengteng va thei a, a damna di huai kha Jesu lunglut nai kei a. Kha Siangthou in a convict chia bel, mi ma a item wise a i khelhna kipuan sa leng, thuk zaw thamtham in a, a lumlet a, tua gospel in a thilhihtheihna in a lumlet a, tua chiang in a mi khial kisik a Jesu Khrist kiang ngaihdam ngen thei ahi. Huaiziak a ei na kha mi khelhna tengteng va kan khiak a, a bul a bal a va theih sawm di hilou in a, aw, ka hichi a chih leh hun hi mai. Kha Siangthou in a convict theihna dia Laisiangthou a i hilh chet a, i makaih di na hi zaw ahi. Huaiziak itna in a tampi a khuh, gitlouhna tampi a khuh a chih kha tuate khawng ahi diam chihna a om ahi. Huaiziak in a, gitlouhna, nitna i chih tengtengte, a nam an a malmal a va thei vek lou himahleh hang, tuate tengteng hi Kha Siangthou in a hon theihsak chiang in a, kisikna Jesu Khrist lam ngatna ding in a a zang thei ahi. Tua ziakin tu sun hun in a i hun zatna ah hiai thei thak leh uthuai ka sa hi. I nasep hi i thei tum hia, i nasep hun ding i thei tum hia. Tu in a, tun leng, lungkia tampi a om dia, na veng sung ah, na insak na inkhang ah, nek leh tak thu ah hita ve, damtheihna thu ah hita ve, mangbatna haksatna tampi tuak kha a om di. Huaite lak ah va pai a Pathian na sepna di tu hiai ahi. Theology thukpi va gen a ngai kei. Huan a sermon thupi tak va gen a ngai kei. Mawl chik a na gen theih tu, Pathian in a hiaite hon hihvengsak thei ahi, chi a na va gen kam khat lel leh hih thei, Pathian na thupi tak sem thei ahi. Pathian nasepte hi mawl chikchik Pathian in a leh a zang thei a. Computer age i chih hangin mihing hi Pathian kha in a zat leh thumal neu chikchikte leh zang thei thou ahi. Africa gam ah, hichibang thu khat a gen uh, missionary te gen khat a om ngei a. Nupi khat hi mitdel nupi khat a piangthak a. A sim theilou, a gelh theilou ahi zomah lai a, a mitdel zomah lai. Ahihleh hong pianthak leh mi tanchin hoih hilh nuam lou mai ziakin a ngaihtuah, a ngaihtuah, a tawp in a, hichi'n a ngaihtuah khiak khat a om a. Missionary pa kiang va pai a, Bible khat a ngen a. Johan bung 3 tang 16na hon mark sak inla, hon chiamteh sak inla, huan a ka phen chia, ka phen khiak theih di'n a, a chiamtehna khat hon koih sak in, a chi a. Huchi'n a, aman leng a hihsak a. Missionary pa'n bang loh sawm a mahmah deuh, bangchi zat sawm a hiam chi'n, khatvei a va zui a. A va zuih leh, sikul kong khat ah a va pai hi'n. Nitaklam a sikul kai naupangte hong pawt khiak ma in a, kong bul ah, gate bul ah ana ding a. Naupang, pasal naupangte hong pai khiak chiangin a, aman a, "Bawi, na khawl di, na khawl di, hiai hon etsak di," a chi a, Bible na na phen a. "Hiai a kimark na mu hia? Nang na sim thei hia?" A taktak in a French Bible ahi a, "French pau na sim thei hia?" a chi a. "Hi, ka sim thei," a chih takin a, "Hiai hon sim di," a chi a. "Pathian in khovel a it mahmah a, huchiin a tapa tang neihsun a pia," chi a sim a. "A omdan na thei hia?" chi'n a, mi ana hilh zel a. Huai student pai laite ana hilh zel a. Christian bangzah hiam a mu chi hi aw. Huai a, a convert hi chi diam a, huai piteknu tungtawn a Jesu Khrist hon mu, pasal naupang 24 te kha a nung in a pastor a hong hi uh chih tangthu khat a om ahi. Mitdel, gelh theilou, sim theilou khat in a, mi tamtak tamtak, khamangthang tamtak a man a. Huaite laka mi 24 pastor hong suak uh. Unaute, mawl lua ka hi chih mawk kha a pau lam ching hi theilou hi ve aw. Mawl lua ka hi chih mawk in a i gen nei theilou hi. I tupna kha poimoh ahi. Mawl chik a i thugen in leh na sem thei ahi. Gen di tampi om hi chi, mi tam, experience tampi, example tampi piak di om. Ei laka leh om di in a ka ngaihtuah. Hileleng, khat ka hon gen dia. Pathian mi zat khamangthang man tam lawi mahmah kigen D. L. Moody hi Pathian mawl chik a ana zat khat ahi a. Ei bangbang a mihing mah Pathian in ana zat khat ahi a. Aman a hong pianthak takin a, a pianthakna dan a gen lai in a, ka Sunday school heutun khatvei khitui kai pippep a, ka nasepna mun, ka kilohna mun a ka liang hong beng a, na kha toh kisai houlim nuam ka hi hong chi a. Pianthakna thu hon gen. Huai a kipan a, kha nei ka hi maw, mangthang ka hi maw chih kithei a. Huai mipa, ka heutupa khitui in a hon piangthaksak ahi a, khonung lam in a, a chi a. Hong pianthak chiang in a, Pathian kiangah thukhun khat a bawl a chi hi bang. Pathian kiangah thukhun khat a bawl a. Toupa, ni khat a, niteng a, mi khat kiang bek a tangthupha gen di ka hi, witnessing bawl di ka hi, chi in a thukhun a bawl. Huai hi kilatna sangtak bang leh hi maithei ahi a. Ni khat, buai lou mahmah hi di, zan dak 10 hita. Ahihleh a ngaihtuah leh luphun ta. Tuni a kuamah kiangah witnessing bawl khalou ka ve leh, thugen khalou nga, Jesu thu theihpih khalou ka ve leh, chi in, amah leh he, chi in, hong kisa, kong ah a diang khia a. A mi om nawn mawk lou e chia va pai leh, electric khuam gei ah pasal khat ana ding a. Christian na hita hia, va chi lai zang chi. Aman a Pathian kiang kichiamna hi buching nuam e, Christian na hita hia chi leh, huai kol zan kim a hua va ding tu mi hoihlou hi peuhmah de chia. Heh lou mahmah in huai pa, ei pau hileh tu lei zep nan kon na nei de chi di. Hiai kuak sung khong kon na sial di. Chia heh lou mahmah. Taisan in chin. Hilele, kha bangzah hiam, kha thum nung a chi hiam khat in a, YMCA hall ah a giahna D. L. Moody kong a va kikiu a. Ka kha toh kisai, zan in a, a va hon leh ka kha toh kisai non houlimpih ngai ahi, chi in a va hih a. Huai mipa'n a hon ngaidam in. Huai zan a, Pathian thu na awi hia, Christian na hia na chih pa ka hia, kon na hamsiat kha, hon ngaidam inla, hon houlimpih in, a chi a. Chi in a houlimpih ua, Jesu Khrist a hondampa in a sang a. Pathian mi zat poimoh tak khat, Sunday school sinsaktu poimoh tak khat hong suak ahi chih khat, tangthu ka sim pa ahi. Insak inkhang, ei mi tangthu hilou in a, hiai ei tangthu hi thei ahi. Dorkate nupite, nupipihte kiangah, en di, kei pianthak dan maw, nang a huchi hia, chih bang va share lel a. Ahihkeileh tu Covid ziak a inkuante toh kikhen a omte khong va pawtpih a. Thumna khatvei bang va neihpih a. Khatvei bek gen siam kei leh khitui bek in a va gen leh, gen a nei mawhna. Ei hichia kikulkhum a, hichia om mawk a, piang lou di khat om di ahi. Huaiziakin, i kisukkhakpihte kiangah i ginna, i lametna, i itna, kingkhesak in a, tangkhesak lehang Pathian nasep thupi penpen hi di. Huai banah, tulaitak hi i et thak dia poimoh ahi. Covid in a khovel a tuam lai in a, Pathian itte tampi mangthang, gam mial gam a, a hilh di leh omlou lak a, kha mangthangte kha kikou uh ahi. Kou leh gospel hong puak un chi in a. Tuate i za thei nai hiam? Tulai in a, i tuailaite'n a video clip tuamtuam hon bawl ua, YouTube khong, TV khong i na mu zel a, lung hon khoih thei mah. Hiaite et a, bang a, nopsakna mai dia i bawl ahi kha di lauhuai ka sa. Hiai in a gammial hon musak henla, a taktak a hichi om ahi chih hon musak henla. Tampi kuan khe di kisa in a, saptuam mai leng huaite mah sawl khe dingin, theihtawp in i neih lamte buaipih in, i inn i lou kia i buaipihpih leh, chikmah chiang a, inn hoih pen, lou hoih pen lam khe tuan lou di hih manin, Pathian inn lam dingin a kalsuan le. Unaute, khalui khawng ahia i dinpih, i heutute khawng in a, Covid ziak a hon nutsiat lai in a, zingchiang kua hon laksak nawn dia chih i theih louh lai in. Tu ahi a hun lai, a sep hun lai. Nang a dia leh tu ahi, na veng sung a na sep theih lai. Kei a dia leh tu ahi, chih phawk in a, Pathian na i sep theih bangbang in sep sawm le, i chi ahi. Thumna sau lou i nei di. Van Pathian, nungzuite toh na muhdan a na kibang sek lou bangin a, tulai in leng muhkhelh ka neih ua, theihkhelh ka neih uleh, hon hih dik inla, na na sem dingin, sun ahih lai pen, a taka kou toh kikhawm a sep ding na hon piakte sem thei din hong panpih in chiin, na vualzawlna, na thu na vualzawl ding deih in, Toupa Jesu min in ka hong thum hi. Amen.